Ia, o nisi na viiga o le Atua mai le ave pese lena a le Zambia mai o i Aferika, ioe, tatou saga patipatia ai le agalelei ma le alofa o le Atua i lenei foi aso fou, ia faapea foi lenei taeao fou latou, ia pe afai o lea faatoa e maua mai ma faatasi mai i tatou faasalalauga, ia ma le tau amataga latou o le tautua a le 2AP e pei ona masani ai mo lenei foi taeao manuia. Ua maea atu foi le tatou sauniga lotu, le tatou taulaga faafetai i le Atua, ia e pei ona sauni ai foi tatou, ia ma taitai ai tatou e lana auauna, susuga i le ositaulaga ia Reverend Maugamotu, ia mai le Mafutaga Ekalesia Soofaatasi. Tatou pati i le Atua, ia ma tatou faailo foi lo tatou mitamita faiae i le Alii, ia aua lenei aso fou ma lenei taeao fou e tauala i faiva o le aiga Sa Levi. Ia ua to foi le matupalapala o si o tatou atunuu, ia ua faapena foi ona fetalai le Atua, ia e tauala i lana auauna, ia manatu o le a fesoasoani tele, ia o se muaau sili foi lea, mea ganea ma mea anoa, ia aua lo tatou va tapuia ma le Atua Silisili Ese. Ae faatalofa atu, ofo alofa atu i le maleifua mai o lo tatou atunuu, ia i le tulaga aloaia ma tulaga masani o lo tatou atunuu. Atu foi se faamalo, ia ma se faafeiloai i taitai o le atunuu, ia faapea foi tupu ma ee o le atunuu, ia mai mauga tetele seia oo i mauga iti, ia tainane foi o se faatalofa i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, lenei aso fou ma lenei taeao fou. Ia malo lava le folau manuia, malo le lagi e matafi, malo foi afua i la ua maua. Ia, e manatu foi o lo o faagasolo nisi o sauniga, ia aua ia le taulaga osiosi lava i le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia e pei lava ona masani ai foi le itu latou o le talalelei i so o se fatafaitaulaga, ia ma nisi o ekalesia e i ai a latou sauniga masani i malumalu tapuai. Ia faapea foi le tatalo le leoa a le atunuu, ia i totonu foi o maota ma laoa, ioe, afai ua e maleifua mai, ia ma e tatou maua faatasi ia le foai e le Atua e le gata o le soifua, le ola ma le malosi, ia ae ala le foai e tauala i lenei aso fou, pupula mai foi ona fofoga, ia e ala i le matagofie o lenei aso Faraile, ia o le mafuaaga ma faapogai foi e ala ai o le tatou pese le viiga ma tatou momoli foi le faafetai i le Atua, ia o ana meaalofa ma lana tausiga tumau, ia ua faapena foi ona molimoli lo outou soifua ma lo tatou ola i lenei foi taeao. Ia ua tatou agai mai foi i lenei aso Faraile, e pei foi ona masani ai, ia o le tau faamaeaina lava o galuega o lenei vaiaso, aemaise o aoga a le fanau, o nisi o suega a le fanau o lo o faagasolo, ia tapena foi le fanau i tele foi o nisi o suega o le la foi vaiaso fou, ia aemaise foi o si o tatou atunuu e faaauau lava galuega masani, ia ma le polokalame masani latou a le toatele, ia o ai e usu i galuega, o ai e tapena mo le agai i faatoaga, ia o ai foi e fuafua e saili le gataifale, a o nisi la foi, ia o vaega eseese ma nisi o tulaga e palefeagai ai pea lo tatou atunuu i le osiosiga o aiga i lea taimi i lea taimi, ia a o le mea sili ua tatou molimau le agalelei ma le alofa o le Atua i lenei foi aso fou. Le aso 20 lenei o le masina o Iuni, ia lenei aso fai, o le vave foi latou o Iuni sole, ioe, tele vave aua o lea ua tatou pasi ia le ogatotonu o lenei masina, ia ou te iloa toe pe toe o le vaiaso fou ia ma nai aso o totoe, ia ona taualuga foi lea o lenei masina latou, le masina o lo o pisi ai le toatele, ia i tapenaga mo le tatou faiga filifiliga, le faiga palota a si o tatou atunuu. Ia o lo o tatala foi le tatou laina telefoni, ia e te valaau mai aua le tatou polokalame masani, o le tatou faatalofa masani, o lo o avanoa ai le tatou telefoni. Ae ou te iloa foi, ia, o se faamatalaga lenei mai le tasi itula talu ai, po o le ta o le 5 i le taeao nei, ia lea na tuuina mai e le Ofisa o le Vaaitau ia se faamatalaga lenei, faamatalaga mai le Ofisa o le Vaaitau o lo o faamalosia ia fautuaga mo ogasami mo lo tatou atunuu atoa. Ia, e i ai foi ia tulaga latou o le mo le aso, e i ai savili e feoloolo le malosi o le tuaoloa, ia o lo o ufitia ai pea Samoa, peitai o se vaega o peau maivai o le peau mama o le ea, o lo o taoto pea i matu o Samoa, ia ma e aumaia ia ao ma timu e aafia ai lo tatou atunuu i nisi o taimi. Vaega uma o le tatou atunuu i le aso e ufitia se vaega o le lagiao faapea foi nai timu e toulu vavasolo ai i nisi o vaega. Aso toonai taeao valoia le Ofisa o le Vaaitau o le a faapena foi ona lagilelei seia vagana ai ia nai timu o le a toulu vavasolo ai. Ia o lena, o se tala lata mai lena mai le tapenaina ma tuufaatasia e le tatou Matagaluega aemaise foi o le tatou Ofisa o le Vaaitau lona uiga o se tau matagofie ma se lagilelei o le a fesoasoani ma faamama avega ia ma fetaui lelei ma fuafuaga tau faaiuiu latou ia o lenei vaiaso aua o lea ua tatou i ai i le Aso Faraile le aso. Faatalofa atu i le maleifua mai o le toatele ia faapea foi ona feagai ma tapenaga masani a faifaimalie ai foi lenei taimi, afai o la e o isi malumalu ona o nisi o sauniga, ia afai o lea ua i luga o le alatele le isi vaega ia agai mai i le taulaga, ia po o lea foi ua i luga o le vasa le isi toatele, a feagai foi ma tulaga latou o femalagaaiga, a o lea ua vaavaai atu ia e i ai le tatou valaau lea ua agai mai. Talofa. Talofa lava lau Afioga Saleaula. Oi, ia, soifua manuia. Faafetai lava mo le avanoa. Lei. Maua foi i lenei taeao fou. Faafetai mo le upu folafola foi ua tatou faalogologo ai i lenei aso fou. Le mataia i lenei aso. Ia o nai alofaaga e avatu nei anoonu i lau susuga ua feagai foi ma tiute ma le valaaulia i lenei aso. Ia. Ia alofa atu i si toeaina o Mai, ia o Tualua, ia o Sua, ia o e si toeaina na i ina i Faleasiu. Ia. Ia vaega uma lava o a i le maua suafa, ia agalelei i ai. Ia aemaise le faigaluega auaunaga mamalu i totonu o le tou ofisa, nai e foi o nai teine ma nai tama o faapena ona malaga ona o nisi foi o fuafuaga mo le faaleleia atili o le ofisa. Ia e alofa atu pea ia latou, ia aemaise lau susuga, o le a foi se taimi o lenei aso o le a faapena ona toe foi ma fua lau susuga, ia agalelei le Atua i lau susuga, ia faafualoa lou soifua i lenei aso. Tai. Ia leo ma puipui, ia manuia lava le galuega i lenei aso Saleaula, alofaga alofa i paia. Faafetai, faafetai tele i lau Afioga Nonu, faafetai le valaau mai, ia malo foi le soifua ma manuia ia te oe le toeaina, ia manuia tele ia fuafuaga, faamoemoega ma galuega o lenei aso Nonu. Ia faafetai lava mo le avanoa. Ia soifua ia. Ia soifua. Ia lena, malaifua mai o le tatou atunuu i lenei taeao, le Afioga ia Nonu i ina i le afioaga o Paia le motu tele i Salafai, ia se tasi foi o paaga masani a le tatou polokalame, ia aemaise foi o tatou faasalalauga Afioga ia Nonu. Faapea foi latou le motu tele i Salafai, iloa e le i ala le kaka le o mai, ia la ua maleifua mai le tama matua ia Nonu, ae le i feala mai ia kamalaiti o lualua, ia o le isi tama'i nonu le i gauau ia paia i suafa. Afioga ia Nonu le ia o tatou i Falelauniu, ia faapea foi ia Afioga Fiamau ia faatalofa atu, aemaise foi le Tofa ia Tausili, Susuga ia Liaina, ia ma i latou uma le aufaigaluega totofi a le Atua i le tele foi o so o se vaega o le tatou atunuu. Aemaise foi ia fafo atu o le tatou atunuu, Samoa, afifio ma soifua manuia, ia ma haumau foi i so o se tafa o le kelope, Ausetalia, Niu Sila, Amerika, Amerika Samoa, ia po o fea lava se tala, se tafa o le kelope o e maua mai ai tatou faasalalauga. Ia, faatalofa atu ia te outou, malo lava le onosai, malo foi le soifua manuia. Ae o le taimi o le uati o lea ua tea le afa le 6, toe 24 minute o le ta le 7. Ia, ma le faamoemoe ta le 7 o le tatou liliu foi le talafou e pei ona masani ai. Tasi o faafiafiaga o le taeao mai ia Suliveta Kurene, ioe o nai faafiafiaga lava ia ma nai pesepesega e taitolaina foi ma oe, ia aemaise o le tatou atunuu lea ua alafai mai ma maleifua mai i lenei taimi. Ia ua tatou patipatia foi ia le agalelei ma le alofa o le Atua, ia o tulaga masani, aua e i ai lava ia i latou foi lele ua maleifua mai, ia momoli le tatalo i le Atua, faafetai le Atua mo lau meaalofa i lenei aso fou. Ia, o lea ou te olaola malosi, ia o le tala a le isi toeaina ma le isi foi loomatua. Ae ou te iloa foi ua amata ona pisi tapenaga, ia, aua ia lo tatou atunuu, ai lea ua agai mai luga o le alatele, ia, o lea foi ua feagai le va motu e lua ma femalagaaiga masani, aemaise lava le vaa lea ua usu mai Savaii, ia, ma le isi vaa lea ua usu atu i Mulifanua, ia, e tuli atu foi ia le la itu o le tatou atunuu, le motu tele i Salafai i Salelologa. Ia, faapea foi ona faamalo ia i latou o lea o le a taualuga foi a latou galuega, lea sa galulue mai foi ia i le afiafi ananafi, i le po anapo, ia seia oo mai lava i lenei taimi. E toatele galuega, tele foi latou e feagai pea ia ma lea foi vaega taua o le tali atu o le tatou atunuu i manaoga foi e maomia i lea taimi i lea taimi, ia e le mafai ona taofia pe le mafai foi ona tuua. E aofia ai foi auaunaga latou a leoleo, ia auaunaga a le vaega o le Tinei Mu, le EPC, le Suavai, ia ua i ai foi auaunaga ma isi itu o na foi itu tetele o le tatou Malo e galulue pea, le EPC ma le Suavai, ia ne i te i ua alu alu, ia faaletonu mai se poumoli, a o la e tofafa malolo le atunuu, ia a o la e nofo sauni ia nisi foi o le aufaigaluega latou o le EPC, ia e tali atu le taimi e tutupu mai ai faalavelave aua e tatou te le mailoa. Ia faapea foi le vaega latou o le suavai, alu atu foi ia e i ai foi taimi e faapena foi ona moomia ai i lea taimi i lea taimi. Aemaise foi galuega latou i luga o uafu, malae vaalele, ia latou foi i faletalimalo, ia ma le Ofisa foi o le Vaitau. Malo le Pulega ma le tatou faigaluega le Ofisa o le Vaitau, ia faapea foi tatou maota gasegase. Malo i alii ma tamaitai fomai, malo i le au tausi soifua, ia o i latou o lo o sulufai ma toomaga i ai ia lo tatou atunuu ona o tulaga o gasegase ma mai o le tino i lea taimi i lea taimi. Ia talosia a outou galuega ma outou faiva ina ia taulu au taulu, ia tauala atu ai le faamalologa a lo tatou Matai Sili, toe maua le soifua malosi ma le soifua maloloina o si o tatou atunuu. Ae malo foi le onosai ia latou o lea ua amata galuega o lenei taimi. E le latou e usu mai lava i le vaveao, e ao pe matou te usu faatasi mai lava ma le isi toatele. Aemaise foi latou e usu mai e tapena le iputi, ia tapena le malu taeao, tapena vaega faapena. O galuega e tatau ona vavevave mai ai le tagata foi lele, ia o le taimi lea e amata ai si ana ia pitolaau, ia ma faatalitali le taimi e taunuu mai ai le isi toatele, maua le panikeke, o le a le ituaiga size, o le a le ituaiga sikaili, o le a foi le ituaiga foliga o le panikeke, ia o le panikeke lava o le panikeke. Ia, ae faapena foi le iputi, keke puaa, o mea uma ua saunia e le aufaifaleaiga ia ma i latou lea ua tapena mai, ia aua le tali atu o le malu taeao a lo tatou atunuu e amata ai foi lenei aso Faraile. Manatua ta le 7, tatou liliu le i Talafou mai le vaega o Talafou. Faaviaviaga nei ma le hoipesa Tamalia mai Salimoa. Softly. Tasi na o faafiafiaga mai le avepese na tama le i'a mai Saleimoa ina ua toe 8 minute ona ta lea o le itula e 7, ta le 7 ona faafofoga lea o le tatou atunuu i le tuuina atu o le vaega foi lea o Talafou ma o le galuega taulogologo faifaipea a le vaega foi o Talafou o le 2AP. Se i o tatou talia Talafou, po o le a se update foi lele mai le galuega latou o le resitala o faiga palota le pisi ai lo tatou atunuu aemaise ia o le Ofisa foi o Faiga Palota. Ma e leaga o ananafi ia ma lenei vaiaso lea ua sau ai ia le isi foi vaega e i ai nisi o itumalo o lea ua ova ma le 100%, ia po o lea ua 100% ia le tulaga o latou faamaumauga ia mai lena faamatalaga o lea ua i ai le faasiliga o latou tagata palota. O uiga e i ai itumalo foi lele o la e sa i ai le fua foi lele i le lola palota, ia pe 700 ia tagata e tatau ona palota, a lea ua i ai le faasiliga. Lona uiga, o tagata foi ia lea ua atoa le 21 tausaga, ia ma i latou foi lele lea ua liliu mai i lea itumalo ma lea itumalo. Ia, ae faamalo atu, tatou talia ai Talafou, ia pe maua ai se tulaga foi lele o le a se tulaga ua taatia mai i lenei taimi, ia mai le aso foi ananafi pe a, ia le tulaga latou o galuega ia o lo o tau tuliloa ai lo tatou atunuu, aemaise lava ia se fuainumera o i latou lea lava e le i resitala, ia pe lata i le 40,000 ma ona tupu ia le fuainumera o tatou ia e o lo o totoe le tatau ona resitala, ia pe a fua atu le fuainumera lea na maua ananafi ia po o lea na pue mai foi i lenei vaiaso e le tatou faamaumauga a le tatou ofisa ua 80 ma ona tupu afe le aofai o latou lea ua maea ona resitala. O lona uiga, ia pe a ma le 38, 39 afe ia se fuainumera o lo o totoe i lenei taimi pe afai e 117 afe ma ona tupu ia le aofai atoa o tagata palota lea e faamauina, ia ma o lea foi e mafai ona faamaonia e le Ofisa o le tatou Faiga Palota tagata uma o le tatou atunuu e tatau ona palota i le tausaga lenei, ia po o le masina foi o Aokuso lea ua tatou tulalata i ai. Ae tatou talia Talafou, ia ua toe 6 minute o le ta lea o le 7. Ua tatou faafiafiaga mai ia Suao Felise Mikaele ina ua toe 3 minute ona ta lea o le itula e 7. Faatalofa atu ia Pepe Lee, malo le soifua manuia. Srevila Leiataua, taeao manuia. Tofine ia Matile Matiasi ma Amerika Samoa, ia talofa Tile, malo le soifua manuia ia te oe. Aemaise foi talofa atu ia Tapuala Fualima Tautofi, ia taeao manuia i na i Sasae mo Tele i Salafai. Ia, o nisi o lo o faatasi mai i le tatou polokalame, a o faagasolosolo foi a tatou faasalalauga masani, ia, vaavaai atu le vae o le uati, o lea ua tatou le itula e 7. Manatu foi, ia, o le a tatou liliu ma faafofoga mai le tatou atunuu ia tatou talafou ma le tamaitai o Malfa Faavae o le vaega o talafou o le 2AP. Faafofoga i talafou a le siufofoga o Samoa le 2AP i luga o ana alaleo 540 A-mo, 4107.4, 91.1 ma le 492.1 ma luga o le Zeno app, maimoa i ai i luga o le 2AP Facebook page ma le ala ate a le Malo le TV9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP. Talofa lava o se faaopoopoga lenei o tatou tala fou. O itumalo o Falealili 2, Vaa o Fonoti, Gagaemauga 2, Gagaifomauga 1, Gagaifomauga 2, Gagaifomauga 3, Vaisigano 2 ma Falealupo. O itumalo nei ua faamauina i le Ofisa o Faiga Palota lana galuega resitala o lo o faagasolo. Ua oo atu i le 100% o tagata ua resitala. O itumalo palota nei ua faamauina. Ua sili atu numera o tagata sa fuafua e faatino a latou resitala, nai lo le numera lea ua maea resitala i le taimi nei. O le itumalo Falealili 2 e 771 le aofai o tagata e tatau ona resitala. Ae peitai, e oo mai i le taimi nei, ua 818 ua maea resitala i totonu o le itumalo. Itumalo Vaa o Fonoti e 817 sa faamauina e tatau ona resitala, ae o lea ua oo atu i le 818 ua maea ona resitala. Gagaemauga 2 e 925 e tatau ona resitala, ae oo mai le taimi nei, ua 1026 ua maea resitala. Gagaifomauga 1 e 790 e tatau ona resitala, ae o lea ua oo atu foi i le 836 tagata ua resitala. Gagaifomauga 2 e 1120 e tatau ona resitala, ae o lea ua oo atu foi i le 1318 tagata ua resitala. Gagaifomauga 3 e 778 e tatau ona resitala, ae o lea ua oo atu i le 922 tagata ua resitala. Vaisigano 2 e 881 e tatau ona resitala, ae o lea ua 930 ua maea resitala. Ma le itumalo Falealupo e 612 sa faamauina e tatau ona resitala, ae o lea ua oo atu i le 699 tagata ua resitala. E mafua lea tulaga ona e i ai nisi o ia itumalo ua resitala e tauala atu i o latou suafa matai. O isi uma itumalo o lo o faamanatu mai pea le Komesina ma le Ofisa o Palota ina ia faaaogaina tatau avanoa o lo o faatino ai resitala i le taimi nei i nofoaga ua atofaina e agai ai mo le faatinoina o resitala. O le naunautaiga ia tuliloa se fuainumera lelei o le lola e faatino ai le faiga palota i le atunuu. E le gata i lea, e taofia ai le totogiina o le sala $2,000 pe a le resitala. O le taimi nei ua 82,709 le aofai o tagata ua maea ona resitala mo le faiga palota, mai le 117,000 e tatau ona resitala. O lona uiga e 34,516 le aofai o tagata e le i resitala. E tele ma anoanoai vaega ua folafola e le Samoa Labour Party mo le atunuu e faatino pe afai e manuia le latou taumafaiga i le faiga palota. Na saunoa le Taitai o le Vaega Faaupufai ia Su'a Tanielu, o le Vaega Faaupufai fou o latou faatuina, e le mo na o se au maumea ma tagata malolosi, ae mo tagata uma. O le latou tulai mai foi ia faia se suiga fou mo Samoa. O se lumanai e lē faagaloina ai se tasi, e pei ona i ai lana anavatau i le talitonuga e tali atu i faafitauli ua feagai ma le atunuu i lenei vaitaimi. E 12 poutu o le anavatau ua fausia i lea vaega faaupufai i le talitonuga e manuia ai Samoa. Muamua, atiae se tamaoaiga malosi. Lua, faaleleia tulaga o le soifua maloloina. Tolu, faaleleia atili aoaoga, aua o Samoa le atunuu aoaoina. Fa, faataoto alafua e gafataulimaina ai le tau o le soifuaga ua i ai nei. Lima, uunaia atinae e maua ai avanoa ma le faatuputeleina o le tamaoaiga. Ono, e faipaaga ma le faa-Samoa, Ekalesia ma le lotu ma faalapotopotoga tumaoti. Fitu, faamalosia ma faamalosiau i le tali atu i suiga o le tau. Valu, uunaia pulega lelei. Iva, mataitu ma tali atu i utau tau le puipuiga. 10, faamalosiau i iuni a tagata faigaluega ma talatalanoa faasoalaupule. 11, faamalosiau i tamaitai mo se Samoa manuia. 12, taaloga ia faamalosiau i talavou ma uunaia le mitamitaga i lo tatou faasinomaga o tatou o Samoa. E faitau afe ma afe galuega o le a matou tapenaina, galuega tau faatoaga, galuega tetele e pei o construction, tagata tafafao po o turisi, aoaoga, aemaise o le puipuiga o le siosiomaga, galuega mo le autalavou, galuega e fau ai Samoa. O aoaoga mo tagata uma, e aooga fua tamaiti i aoga a le Malo seia oo lava i le vasega 13. O le a faatu aoaoga matata eseese i vaega eseese o le atunuu ina ia faigofie ona maua e tatou fanau tomai o agavaa moomia o galuega e totogi lelei. O soifua maloloina o aiga taitasi, e le tatau ona i ai se tagata e tau mafaufau pe faatau muamua meaai po o vailaau faafuamai. O le a matou tapenaina polokalame vaai e vaai fua ai fomai e aunoa ma se pili e totogiina, po o le aumaia foi o fomai i totonu o afioaga taitasi. O le gafatia o le tau o le soifuaga ua i ai nei. O le a matou matua faaitiitia le tau o le soifuaga ina ia aua ne i toe maua ni vaemoa tai $6 tai $7 i le vaemoa e tasi, po o ni taga alaisa ua taugata tele. E faapena foi le eletise, a ia gafatia e le mamalu uma o le atunuu. E matou te puipuia foi pisinisi laiti ma faatulaia le aufaifaatoaga o maota o fale ma apitaga. E matou te fesoasoani i le toe fausia ma faaleleia o fale mo apitaga o aiga. E tapena foi se faiga mo se poloketi e taugofie ai ona maua ni fale mo tagata faigaluega. O le fesoasoani mo tagata matutua, o e e i ai manaoga tumau, o matua tausi, o matua nofo toatasi ma e ua leai ni galuega. O se Malo alofa e maua le malosi e vaaia lelei i latou na aumaia i tatou i le mea ua tatou i ai nei, atoa ma i latou o manaomia se fesoasoani. E matou te tineia le tuinanau faasolitulafono, faafoi mai le Malo Faatuatuaina ma ia saofana afioaga uma i faiga filifiliga e aafia ai lo tatou soifuaga. O le Samoa Labour Party e agavaa tutusa tagata uma i ana taumafaiga. O le tele o faalauiloa le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata le HRPP, o lo o agai lea i le taumafai e fesoasoani i le atunuu i le taugata o le soifuaga ua i ai nei. E le na ma le laina le aafia o Samoa ona o suiga mai fafo i le taugata o oloa o lo o aumai i totonu o le atunuu, ma o i tonu lea o lo o agai ai se taumafaiga a le Vaega Faaupufai a le HRPP i se tulaga e laugatasia uma ai tagata i aso uma ma taimi uma. Na saunoa le Taitai o le HRPP, Tuilaepa Lupe Soliai Sailele Malielegaoi, e na o ni nai vaega o lo o faaaliali i le taimi nei, ae o le a faatino uma gaoioiga e fesoasoani ai le atunuu pe a toe manuia le faiga palota. Na ia taua foi, e lē avea tulaga o le fesoasoani mo le tuuitiitia o le mativa ma le lē tagolima ma auala e taofia ai poloketi e faatino e le Malo mo le manuia foi o tagata. E le sui o le a keep e foi lalo bigger budgets, because usually a lelei ia policy a le Malo e fund mai e a foi e financial sources o latou foi lele mo mea o partners in development. O le naunautaiga o le Vaega Faaupufai ia mautinoa o lo o agavaa tutusa uma i faamanuiaga e tuuina atu e le Malo i so o se auala. O tala mai atunuu mamao. Ua lipotia le taliaina ai nei e Isaraelu o se fuafuaga fou faatasi ai ma le Hamas, ina ia faamuta ai loa fetauaiga i lea foi itu o le lalolagi. O lea fuafuaga sa tuuina ane le sui o Amerika o Steve Witkoff, e pei ona faamaonia ane e se sui o le Malo Isaraelu i le ofisa faasalalau o le CNN. Na faailoa e lea tagata o le fuafuaga ua i ai ua valaau ai mo le faasaolotoina o tagata e 10 o lo o taofia faapagotā, ma isi e 18 na ave faapagotā ma ua maliliu, atoa ai ma le faataunuuina o lea fuafuaga i totonu o le 60 aso. Ua faailoa i le lipoti a le CNN ua tali ane le Hamas i lea fuafuaga ma ni o latou foi manaoga e faapea o le a malilie ane i le fuafuaga lea i le toe faasaoloto ane o tagata o lo o ave faapagotā atoa ma le 60 aso e nofo filemu ai ma e mananao foi i se faamaoniga o ni fetuunaiga e faia ina ia faamuta tumau ai loa fetauaiga ma ia aua ne i toe faaauauina vevesi i le maea o le 60 aso. I le tali ane ai a le Minisita o Tupe a Isaraelu i lea fuafuaga, na ia taua ai e lē taitai ona ia taliaina se tulaga faapea, peitai o le Taitai o le Itu Agai a Isaraelu na ia uunaia le Palemia o Isaraelu ia talia loa lea fuafuaga ma ia faatino loa. O tatou tala fou na, manuia tele feau ma galuega o lenei aso. Faafofoga i tala fou a le siufofoga o Samoa le 2AP i luga o ana alaleo 540 A mo, 407.4, 91.1 ma le 492.1 ma luga o le Zeno app, maimoa i ai i luga o le 2AP Facebook page ma le ala ate a le Malo le TV9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP. The tears I cry for you could fill an ocean, but you don't care how many tears I cry. And though you Faaviaviaga o le taeao ina ua maea ona faafofoga lo tatou atunuu i tatou tala fou mai le vaega o tala fou a le 2AP e pei ona saunia ia ma fofogaina atu e le tamaitai o Malfa Faavae ia o le atu e faafofoga i pe a ta le 8 i le taeao nei mai le vaega o tala fou. Ia lena pue lelei mai ia le vaega o tala fou ia se tasi na vaega sa talanoa atu ai ae le i taina le 7 ia o le isi na o itumalo e pei ona faamauina e le tatou afioga i le Komesina ma le tatou Ofisa foi o Faiga Palota lea ua 100% ia le tulaga o latou faamaumauga. Ou iloa e le i uma, a la ua pasi ma le 100%. O lona uiga ia ua pasi ma le numera foi lele sa fuafuaina pe a fua i le lola o le itumalo. O le uiga alu atu lava pasi mai le numera lena, a la ua i ai le faasiliga lea sa talanoa ia ma maua lelei lava e le vaega foi o tala fou a le 2AP. O le a toe faafofoga i ai pe a ta le 8 i le taeao nei. Ae manatu ua usu le toatele, faifai malie lenei aso Faraile, o le isi lava fai mai o le aso Faraile e umi, o le isi fai mai leai o le aso Faraile lava ia e tatau ona puupuu, ioe. Ia pe a fua e i ai foi latou e malaga i Savaii, tele lava ina faaso le isi vaega i aso Faraile ona o tulaga faapena, o le isi e malaga i Savaii, ia o a foi nisi fuafuaga latou i le faaiuga o le vaiaso, ia na ala e ala ai ona fai mai le isi e leai e puupuu le aso Faraile. Ia ae pei lava e puupuu le aso Faraile i le isi aua e oo loa i le aso Faraile fakagamai loa. Ae ou te iloa o le toatele lava, ia la ua maua le iputi, ua amata foi ona taape si o tatou atunuu, vaeatu foi le taeao fou ma le aso fou, le agalelei o le Atua, ia ua faapena foi ona faifaimalie lenei taimi. E le gata o femalagaaiga i le va o motu e lua, aemaise foi ia o luga o le alatele. Leila foi ona ave le faamuamua i le saogalemu, e i ai lava nai faalavelave ia e tutupu. Lea foi sa molimauina i le aso ananafi nisi o faalavelave i luga o le alatele, ia ma le amata mai o lenei vaiaso, ia e i ai lava nai faalavelave na e fai ma tupu pea i luga o le alatele. Alualu le isi taavale o gā mai, alualu le isi avetaavale, ia moe i luga o le alatele, a la e alu le taavale. Alualu le isi avetaavale talanoa i le telefoni, ia ma alu ai le mafaufau i le telefoni, lavea le taavale. Ioe, o mea uma faapena o la e i ai taiala faaletulafono, afai o la e fai mai le Tulafono e leai se telefoni i le taimi e ave ai le taavale, a o le o a le aufai telefoni lea e i ai sona taimi e o ai i luga o le alatele. E lelei lava le le maua e le leoleo sole, ioe. A o le toatele sole pasi mai o la e upe le isi lima i le telefoni ae ia faifai lo tatou atunuu. Faatalofa atu i le tama ma tina matutua o le tatou atunuu, ia faapea foi ia i latou ua maua i mai o le tino, gasegase eseese ma mai eseese. E i ai le isi matua alo lava le tama lea o le gugu. Ae fai atu, e ekueku mai loa, ou te fai atu, oi, ua gugu kau. Fai mai, leai, leai, o le mapeva le mea e sili, e faigofie. E sili atu i le isi le kau o le mapeva i lo le kau o le gugu, sole a, se gugu ia. E le isi, e tusa lava ma le tama lea o le suka. E le isi fai atu, ua e suka, fai mai, leai, leai, ou te le suka, ou te le suka, ioe. A ola atu le fomai, fai mai le fomai, vaai o le suka, e suka uma lava tagata sole. Leaga e tusa uma lava mea o taumafa o meaai e tatou te aapa i ai i taimi uma. Ia, ae i ai lava le faaeteetega lena e pei ona fai mai ai le fomai, vaai lau taumafa, ia, vaai le tulaga foi lele o le maua o sina malologa, ia lava lau malolo, ia, ma fai ma asiasi i le fomai. Aua foi le fosia le maso, aua le tulia i lou sao i so o se mea uma, i ma so o se mea e te i ai, i totonu o aiga, i totonu foi o falefaigaluega, ia aemaise foi o luga o le alatele. A lelei ona fai mea fiafia, tatou fai mea fiafia, tatou fai mea talitalie. E la foi ona uma lenei vaiaso, o lea lava tatou te fiafia. La ua malaga ia a leai, pei lava o taeao ma le Aso Sa le amata ai ona malaga le tatou autaaalo lea e o i o fea? Le malaga i taaloga le Pacific Mini Games a fai i Palau, ia po o taaloga i le vaega laiti o le itulagi lenei o le Pasefika. E oo la i Palau le amata, masalo po o taeao po o le Aso Sa le amata ai ona gasolosolo matua o le tatou atunuu e le aumalaga tele lenei, masalo pe 50 ma tupu, e aofia ai ma le taitai malaga ia ma ofisa ia faapea foi le au taaalo a afeleti, ia o taaloga basiketi po o basketball, faapea foi taaloga, o a isi taaloga lea e o ai. Tugaau, o le tama foi lele kamoe, savali, oso i le uila, au le sami, triathlon, volleyball, ia, i luga o le oneone, po o le voli i luga o le oneone, le tatou au siisii, ia, ma le tatou au pii, faapea foi la ma tatou au alo, alovaa, le au alovaa, ioe, o tatou taaloga na lea e na fai ai le feiloaiga foi a le tatou Malo, ia, ma pulega foi o taaloga, ia, aemaise o tatou au taaalo i o filifilia le vaega laiti, ia, lea o le a tuua lo tatou atunuu e malaga atu i o i Palau. Femei lea mea o Palau. O Palau o se tasi o atunuu Maikolonesia. Ia, o nei lava le Pasefika, lea o le a tapena atu i ai, ia, ma masii atu ai foi ia alo ma fanau o le tatou atunuu, ia, i lea foi vaega taua latou o taaloga. Manuia tele foi le faamoemoe, manuia foi le tapuaiga a matua ma aiga, aemaise, ia, o le tatou atunuu, malaga atu o le tatou au taaalo i Palau. Tulou. Tatou faafiafiaga matagofie o le taeao mai ia Sina Pala ma Poasa, ia ua atoa tupe i le fala ina ua nofoia foi auolaolo ma tia mapuepue, ia pei o tala a toeaiina, ina ua maleifua mai ma alafai mai foi le paia maualuga o Samoa e lenei foi taeao fou ma lenei aso fou o le aso Faraile. Afai ua maua sau iputi ia ma sau malu taeao, matua 100%. E tatau ona isi gavea foi lele tau faatei ai lou maleifua mai. Faatalofa atu i si ou uso ia Michael Siaki. Uso ia Michael Siaki, talofa uso, malo le soifua manuia, alofa atu. Faatalofa atu ia Tara Ioane, good morning vaai, vaai lai saiga. Ka malo vaai la e kaamilomilo ane i saiga i o i Beijing. Faatalofa atu Senila Faatalaia. Senila, malo le soifua manuia. Oi sole, se soia, soia. Ioe, o kala vaega faaupufai ae pule lava le tagata ia i lana filifiliga ma lana faaiuga. Ioe, leaga e taua tele foi ia lenei taimi. Tele i vaega faaupufai, o le HRPP, o le vaega Samoa Potopoto, ia, o le vaega foi a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le vaega a le Samoa Labour, o le sao lena le Vaega Faaupufai lea, o le Labour. Ia, o le vaega lea ai foi Tumua ma Pule, Pe a la le isi vaega pe afai e fitu. Ia, ona e le i faia a latou faalauiloa foi, ia o le ala foi lena o le faigata tau pue atu a. Ae pei o isi ia o Vaega Faaupufai lea ua uma ona fofola ia nisi o vaega o latou faalauiloa, ia o le amataga o a latou faalauiloa, ia ma nisi o folafolaga ma tautinoga o le a fai pe a tulai mai, ia pe a agai foi i ai ia finagalo o lo tatou atunuu i le faiga filifiliga ia Aokuso. Ia, tele lava mea manaia, tele foi vaega e fesoasoani e tau faafelefele ai foi lele, tau faafelefele ai le faiga o le filifiliga latou o le tagata palota. Ma ou te iloa foi, o le palota mua la lea e le faigofie sole, tau fai vevela uma tapenaga latou a nisi o Vaega Faaupufai ia ma latou faalauiloa. Ae manaia foi le isi faalauiloa lea e i ai nei o le vaega lea a le COLA, fai atu ai foi, o le a tele tamaiti e le toe avea i fafo e a foi, e vaetama i fafo, o le a tausi lava le pepe ma le taimi lava nei o le kope o tamaiti, ioe, tatou talanoa ai foi, aua o lea e talanoa ai foi ia nisi o, mai o le taimi lava lenei o tapena loa mea faapena, ia, ae faifaimalie lenei taimi. Faatalofa atu i lo tatou atunuu, laila foi ona faagasolosolo fuafuaga masani latou, ia, a o tatou i ai i le tau amataga o lenei aso Faraile aulelei ma le aso Faraile matagofie o le a tele foi ina pisi ai le isi toatele. Fai lelei lau lesitala pe afai e le i faia lau lesitala. Tama ma teine o le Kolisi o Lepa ma Lotofaga. Ia, viviaga na mai le vaipese matagofie tele siufofoga o tama ia a tama ma teine o le kolisi a mai na i le afioaga o Lepa ma Lotofaga. I lau ua tulai mai le taimi o le uati o lea ua toe 28 minute ona ta lea o le 8. E i ai le tatou faasilasilaga lenei o le a taumafai e faitau atu ma lea ua taunuu mai o le tonu e aoga tele ia ma le maimoa mai ma le faafofoga mai o le tatou atunuu ia e le gata i Samoa nei ia a o i latou foi e fitoitonu i ai ia lea foi faasilasilaga o lo o aumau ia ma papaaao i so o se tafa o le kelope. Faasilasilaga. Solimoni o le tinā tau mai Nuumau po o Mau i Tanugamanono ma Vailima. E ta'i pea ia le mamalu o Samoa i ou paia le popo ma ou mamalu le oo a sauoo, auā e faigatā ou paia le avea ma ou mamalu le toesea. Ae faapitoa augafa se faamatalaga i Sulimoni uma o e na soifua mai i le tinā ia Taumainuumau po o Mau ua silafia ai. O le afioaga o Tanugamanono ma Vailima, o lo o papaaao ma alaala i so o se itu o le lalolagi e faapea, e pei ona iugafonoina i le fono ia Aperila 2025, o le a faia le isi tatou talanoaga i le Aso Lulu, aso 23 o Iulai 2025, i le itula e 1 i le aoauli i le Maota Fono o le Aiga i Tanugamanono i Samoa. Mataupu tumau o le talanoaina lea ma le sailia o se tasi e tausia lo tatou itutino i le suafa Atoa ma Fuiupolu i Tanugamanono. Mo le silafia, ua toe o tatou ma le isi ituaiga e le i pale i le saofaiga a le nofo a suafa, pe pale i le taupulega o mea fai a le aiga potopoto. Ma o le a le avea lou lē auai mai e taofia pe suia ai se faaiuga o le a tasi ma mafuli ai finagalo o lo tatou aiga. Uu mai sau tāuga ma sau vai taumafa o le aoauli. Ae mo nisi faamatalaga, faafesootai mai i le telefoni 775 8729. Sainia lenei faasilasilaga e Mafa Vatau, Suli o Mau Fuataga, Fuatino Aloiafe i Lilomaiava, Suli o Palaialii Falani, Kuveve Tua Saseve, Suli o Mere Saseve, Tupuola Alatina, Suli o Lotoa Akoi, Simi Simi G. Cam, o le Toiutaia Suli o Simi C. Cam, Koloseta Manase, Suli o Toluo Manase. Ia, o le tatou faasilasilaga lena ua taumafai e faaleo atu ia ma faitau atu ia mo le tatou atunuu aemaise lava ia o le aiga foi pe o latou e fitoitonu ia ma i ai foi ia tulaga latou ia o le faamoemoe i Tanugamanono. O le taimi o le uati o lea ua tea le afa o le 7, ia po o lea ua toe 26 minute ona ta lea o le 8. Le sa lio tuanai, Vailima ma Vaoala. Tau mafamalie toa. Fiafiaga o le taeao ia ma le siufofoga na o le afioga i le Sa Lio Tuanai. Ia, ma le pese lena i le afioaga o Vailima ma Vaoala, tamaiti o le mauga e maalulu pea. A. Tasi o vaega e sao ai le pese a Peseta, a, ia, o ia o lo o tapuvae tasi ai le tele o vaega foi o Komesina, o sui o Malo mai fafo, o tatou paaga, ia, lea o lo o i ai o latou maota foi ma laoa i luga i Vailima ma Vaoala. A, ia, faatalofa atu i ina i lea foi itu, a, i Vaoala ma Vailima, faapea foi o le faatalofa atu i le uso ia Michael Siaki, faatasi mai i Niu Sila. Ia, malo lava le onosai, faapea foi ona faatalofa atu ia Mika Mataafa, taeao manuia, agalelei le Atua i le amataga foi o galuega. Ia, alofa atu Mika Mataafa, Tupai Matuna Fatualii Talataina. Morning, ia, malo le soifua manuia ia te outou, ia, i latou uma o lo o mafuta mai i lenei foi taimi, ia, aemaise foi o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, a leaga o faifeau ma le auositaulaga, le aiga Sa Levi, e matamata mai, maimoa mai ma faafogafoga mai, ia, e seasea e le teitei ta mai se tala foi lele i luga, a, e nonofo lava latou ma i ai foi le tapuaiga a latou. Ia, faatalofa atu ia te outou. A le amataga o nisi o galuega lea ua amata, a, tele foi ina pisi le amataga o lenei vaiaso i nisi o le tatou atunuu. Ia, ma alu atu ai foi aua ia tulaga masani latou o le tapena atu mo le Aso Sa. O a ni seleni, o a ni faamanuiaga ua maua i lenei vaiaso aemaise o lenei aso Faraile, ia, fai lelei lau faasoa, fai lelei lau lau api, la faapaleni lelei lau api, ia, po o fea e alu ai lea vaega, o fea e alu ai lea vaega, ia pe la se pei tele, a. E sau lava, tasi lava le mea e alu i ai, uma. Ia, o le ta o le 8 o le a toe faafofoga le tatou atunuu i tatou tala fou, ia, pe afai o lea e te le i maua tatou tala fou i le ta o le 7 i le taeao nei. Maua lau iputi, se malu taeao o le tatou atunuu a tatou i ai i le tatou polokalame o le Faatalofa Samoa. Hush, don't tell them. He won't change anything anyhow. Just hold me while the shadow spring is near. I know you're not in love with me. I'm not asking you to be, and there's no use pretending while you're here. You don't need to try and fool me. You don't need to let me on. You don't need to say you love me. I've been around enough to know. Ia usi mai aloa le faafofoga ae se i fai atu o lau tala e amata i tamaiti aoga seia oo i le au matua ua ou le iloa lava faatatau ua ova lava o le le mafaufau ua amio uma i le amio faapaupau ae ua matutua koe lava o ni fanau. A o isi tina ua suesue tiko ae ua oso ai ma le mea lilo se i kau komogi atu foi le tama o lae lava foi e fai aga faiga ae ua galo ai o le fanau o le manuia lea mo aso a sau i oso le mea ae fai ma se fuafua se iloa ai e le tamaloa le faatamala. A o le la maa le ave teki e le koe ula'i ai se tasi e i ai lava faakaumi o ia lena e faafesaga'i o loo fai ai lava filifiliga po o se Samoa po o se kamaisaga auoi ka fefe i nai au faiga ke le ulugali ke kea kalu ai lou ula. E faapena foi ko ia iiga o lae lava foi fai lakou fika e oo atu loa i mulinuu e lele o kele ae taumusumusu se i vaai ai i lana faapuupuu ua atili ai lava le puupuu ua fou nei aso kei lava ua toe lamupulu ua uma ai kalamoia ola le ua sau le guguku. E akatoa lava o le loo matua e iai foi lana faalakua ua le kea lava i lana fanau ua kusa iā ia pe na o mea gau o le mea sili lava ua feola ia alu le tagata fai le saolotoga se vaai ai tala ua iloa agu le le alofa ae na filemu a ola le ua saini le pologa i oso le mea ae fai ma se fuafua se iloa ia le tamaloa le faatamala. Rosanai le toapa o pea o ia ai Te fia maai i o fofonga tutasi mai Manogi ese ese puaina mai e le tonga va'ao A o lou manogi ua fa'ananau e sau o le vave ao. Bonai pau ai lia ina i luga o le aua ala Ai o le ala lea ua tosina i le tele o tama Nai o. manu feai sa au maua i ana mua. Ua gato mai ai le tuafa i lona matutu. Faasusu ai lau rosa a mate atu. Miti e ave o lalo le sina sina ma ai. E leitio fo'i le kiona i le liusuama ai. Sa fai masulufaiga o lo'u nei fa atu. Tauina i lagona ina mai lo'u tagitagi atu. I rosa nai le toafa o pea o ia ai. Ia vaai i lou fofoga tutasi mai. Manogi eseese fuaina mai e le togava. Au, a o lou manogi ua faananau e sau o le vave au. Pona i vao ai lia ina i luga o le aua. Ala, ai o le ala lea ua tosina i le tele o tama. Nai ou foliga tausaa fiso o se taasi. Leitio fo'i le tuafa i lona naunautai. E leitio fo'i le tuafa i lona naunautai. Tasi la faafiafiaga mai a Isaac Pula. E lau toe 10 minute ona talo le 8 i faasalalauga ia ma le tautua le 2AP mai le poto autu o faasalalauga i le penisula nei Mulinuu. Ia manatu foi ua amata ona minoi mai le alatele latou. Ia ona o tulaga foi o femalagaaiga masani ma feafioaiga masani ia si o tatou atunuu, nuu ma afioaga i tua aemaise foi ia tatou le lapito i Puleono i Salafai. Aemaise lava ia o le agai mai i le tonu foi o le taulaga, e tele foi ina tumutumu ai le tatou atunuu, ia ma tapuvae tasi ai le tele o faamoemoega masani. Tele foi ua tapena ia ma sauni foi nai fanau aoga, e i ai nisi o suega o lea e tau faagasolo i lenei vaiaso ia ma le vaiaso fou ia ma tapenaga masani o lea foi ua tatou i piliota latou o suega. Ia, malo le usu i le toatele, malo foi le onosai ia i latou o lo o taunuu mai i le amataga o galuega, ua i ai galuega la ua leva ona amata. Ia, faapea foi ona faamalo le onosai i le tatou Ofisa o Faiga Palota. Ia, o se tasi lava vaega o lea e pisi lava i lenei taimi, ia ona o le faamalieina lava o le tulaga o le resitalaina o le tatou atunuu. Lea na amata mai lava i le tausaga na tea nei, lea na amata mai lava i le tausaga na tea nei lea lapataiga ma lea taulogologo, omai e resitala, ia oo mai lava i le taimi lenei, ia lea la faatoa vevesi le isi toatele, ia ina ua faatulaga mai foi le faamoemoe latou o le faiga filifiliga a lo tatou atunuu lea ua taoto, ia mo le faaiuga o le masina o Aokuso. Ae malie foi isi mea ia e tutupu sole i le tatou resitala. Sole. Amata mai lava i le e pei ona molimauina ia mai lava i aso lenei vaiaso i le tatou Ofisa o Faiga Palota ia ma le Afioga i le Komesina o Faiga Palota. Amata mai lava i le le mea lea o le resitala online, nofo le isi ma fai resitala a isi i luga o le online, ia solitulafono. Ia sau le isi maua ai ma le isi e sau, o le a le isi mea lea na sau foi le vaiaso lenei. Sau le isi tagata ma le pepa fanau o le isi tagata fai ai lana resitala, solitulafono, maua. Sau le isi tagata ma le pepa fanau o le tagata ua maliu, sau resitala ai, maua foi. Ia, ae o mea na la ua i o i leoleo. Ia, sau ma le isi vaega lea pei o lea tau, o lea tau pue ma o lea foi e tau maua foi e le ofisa o le tatou Ofisa o Faiga Palota. O le mea lea o le lau mai o tagata foi, e pei o lea e tau aafia ai mea o komiti ma vaega faapena. Ia, sau le tagata i le taxi ae totogi e, O la e faatali atu le tagata e totogia le taxi. Mai le Komesina o Faiga Palota solitulafono tele, ma o le tele o ia vaega ua maua ia lau ai o i lima o leoleo. Ia, e lelei lava ona faifaimalie nai au fuafuaga. Afai o oe e te le i lesitala, savalivali na o oe ma e susu na o oe ma e afio na o oe e fai lau lesitala. Ia, o le manaia lena, aua o le taatiaga lena o le teuteuga o le Tulafono o le Faiga Palota 2019, e pei lava o le mea foi lele, e le toe sau lava se sui tauva e ave tatou e lesitala. E le toe maua sau ipu faipotu, e le toe maua sau faguvai, ia e le toe sugua foi se papakiu a le fai a le sui tauva i le aso e fai ai faiga filifiliga. Aua o le isi lena mea lea sa tupu i aso lava ia o faiga palota ua tea. O le isi lea na sau e ese lava le sui e sau e palota i ai. Ae te i ua sau, toe sui lava lana filifiliga i i le mea lea e fai ai le palota, ina ua sau le sugusugu ai le papakiu a le isi sui tauva. E le o toe faia la ia faiga na, ua sui. Ioe, o le mea lea ua i ai, alu lava le tagata ia e fai lana lesitala, togi lau taxi, ia ma fai uma vaega faapena, e le toe i ai se faamoemoe foi lele ia i se sui tauva ma ana komiti. O le manaia lena o lesitala, na o le Tulafono, ia aemaise foi o le 2000 pe a e le lesitala. E tusi mai i tupe vai aso uma. E whaalala mai a o taulanga e whai ole a. Na lata ko i le tupe le vai aso le a. I saunga tupe ta i a fe ole palesa. Pe la e fua i tupe la au o Niu Sila, wa ole lava. Manaia lou atamai ua faailoa, Ae faatoa foi ou matua. Na o matupa fai ai le nofo a lau tama i Samoa. Tena na o mave uma ta mea aoga. Le TV vili ave ma la pusa aisa. E o i ulo mai puna ave uma le ai na sautala. Manaia lou musu e fai galuega, ae faatuʻutuʻu i lou agata. O lou lagona foi, o lou le lava, Ae ono lou alofa i ou matua. Peitai soo mai e au matua, Ae le mafaufau oe i le mataga. Na tafaaipoipo leai o se mea ia i le mama. Te le mafaufau oe i lou alofa. Na ou aumai ai oe i Niu Sila. Manu e faapenei o fai mapologa o oe i Samoa. Na e Faaviaviaga na mai lava pese le tapu otaota ina ua tatou le itula e 8 i le amataga o galuega ma tiute aemaise foi ia o taumafaiga o lea ua amata ai foi lenei taeao manuia o le aso Faraile lea ua tatou taunuu mai i le taimi masani e faafofoga mai ai lo tatou atunuu i le toe manatu o tatou talafou. Faafofoga i talafou a le siufofoga o Samoa le 2AP i luga o ana alaleo 540 amo, 407.4, 91.1 ma le 492.1 ma luga o le Zeno app, maimoa i ai i luga o le 2AP Facebook page ma le ala ate a le Malo le TV9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP. Talofa lava o se faaopoopoga lenei o tatou talafou. O itumalo o Falealili 2, Vaa o Fonoti, Gagaemauga 2, Gagaifomauga 1, Gagaifomauga 2, Gagaifomauga 3, Vaisigano 2 ma Falealupo. O itumalo nei ua faamauina i le Ofisa o Faiga Palota lana galuega resitala o loo faagasolo. Ua oo atu i le 100% o tagata ua resitala. O itumalo palota nei ua faamauina ua sili atu numera o tagata sa fuafua e faatino a latou resitala, nai lo le numera lea ua maea resitala i le taimi nei. O le itumalo Falealili 2 e 771 le aofai o tagata e tatau ona resitala. Ae peitai, e oo mai le taimi nei, ua 818 ua maea resitala i totonu o le itumalo. Itumalo Vaa o Fonoti e 817 sa faamauina e tatau ona resitala, ae o lea ua oo atu i le 818 ua maea ona resitala. Gagaemauga 2 e 925 e tatau ona resitala, ae oo mai le taimi nei, ua 1026 ua maea resitala. Gagaifomauga 1 e 790 e tatau ona resitala, ae o lea ua oo atu foi i le 836 tagata ua resitala. Gagaifomauga 2 e 1120 e tatau ona resitala, ae o lea ua oo atu foi i le 1318 tagata ua resitala. Gagaifomauga 3 e 778 e tatau ona resitala, ae o lea ua oo atu i le 922 tagata ua resitala. Vaisigano 2 e 881 e tatau ona resitala, ae o lea ua 930 ua maea resitala. Ma le itumalo Falealupo e 612 sa faamauina e tatau ona resitala, ae o lea ua oo atu i le 699 tagata ua resitala. E mafua lea tulaga ona e i ai nisi o ia itumalo ua resitala e tauala atu i o latou suafa matai. O isi uma itumalo o lo o faamanatu mai pea le Komesina ma le Ofisa o Palota ina ia faaaogaina tatau avanoa o lo o faatino ai resitala i le taimi nei i nofoaga ua atofaina e agai ai mo le faatinoina o resitala. O le naunautaiga ia tuliloa se fuainumera lelei o le lola e faatino ai le faiga palota i le atunuu. E le gata i lea, e taofia ai le totogiina o le sala $2,000 pe a le resitala. O le taimi nei ua 82,709 le aofai o tagata ua maea ona resitala mo le faiga palota, mai le 117,000 e tatau ona resitala. O lona uiga e 34,516 le aofai o tagata e le i resitala. E tele ma anoanoai vaega ua folafola e le Samoa Labour Party mo le atunuu e faatino pe afai e manuia le latou taumafaiga i le faiga palota. Na saunoa le Taitai o le Vaega Faaupufai ia Su'a Tanielu, o le Vaega Faaupufai fou ua latou faatuina, e le mo na o se au maumea ma tagata malolosi, ae mo tagata uma. O le latou tulai mai foi ia faia se suiga fou mo Samoa. O se lumanai e le faagaloina ai se tasi, e pei ona i ai lana anavatau i le talitonuga e tali atu i faafitauli ua feagai ma le atunuu i lenei vaitaimi. E 12 poutu o le anavatau ua fausia e lea Vaega Faaupufai i le talitonuga e manuia ai Samoa. Muamua, atiae se tamaoaiga malosi. 2, faaleleia tulaga o le soifua maloloina. 3, faaleleia atili aoaoga, aua o Samoa le atunuu aoaoina. 4, faataoto alafua e gafataulimaina ai le tau o le soifuaga ua i ai nei. 5, uunaia atinae e maua ai avanoa ma le faatuputeleina o le tamaoaiga. 6, e faipaaga ma le faa-Samoa, Ekalesia ma le lotu ma faalapotopotoga tumaoti. 7, faamalosia ma faamalosiau i le tali atu i suiga o le tau. 8, uunaia pulega lelei. 9, mataitu ma tali atu i utau tau le puipuiga. 10, faamalosiau iuni a tagata faigaluega ma talatalanoa faasoalaupule. 11, faamalosiau i tamaitai mo se Samoa manuia. 12, taaloga ia faamalosiau i talavou ma uunaia le mitamitaga i lo tatou faasinomaga o tatou o Samoa. E faitau afe ma afe galuega o le a matou tapenaina, galuega tau faatoaga, galuega tetele e pei o construction, tagata tafafao po o turisi, aoaoga, aemaise o le puipuia o le siosiomaga, galuega mo le autalavou, galuega e fau ai Samoa. O aoaoga mo tagata uma. E aooga fua tamaiti i aoga a le Malo seia oo lava i le vasega 13. O le a faatu aoaoga matata eseese i vaega eseese o le atunuu ina ia faigofie ona maua e tatou fanau tomai o agavaa moomia o galuega e totogi lelei. O soifua maloloina o aiga taitasi. E le tatau ona i ai se tagata e tau mafaufau pe faatau muamua meaai po o vailaau faafomai. O le a matou tapenaina polokalame e vaai fua ai fomai e aunoa ma se pili e totogiina, po o le aumaia foi o fomai i totonu o afioaga taitasi. O le gafatia o le tau o le soifuaga ua i ai nei. O le a matou matua faaitiitia le tau o le soifuaga ina ia aua ne i toe maua ni vaemoa tai $6 tai $7 i le vaemoa e tasi, po o ni taga alaisa ua taugata tele. Faapena foi le eletise, a ia gafatia e le mamalu uma o le atunuu. E matou te puipuia foi pisinisi laiti ma faatulaia le aufaifaatoaga, o maota o fale ma apitaga. e matou te fesoasoani i le toe fausia ma faaleleia o fale mo apitaga o aiga. E tapena foi se faiga mo se poloketi e taugofie ai ona maua ni fale mo tagata faigaluega. O le fesoasoani mo tagata matutua, o e e i ai manaoga tumau, o matua tausi, o matua nofo toatasi ma e ua leai ni galuega. O se Malo alofa e maua le malosi e vaaia lelei i latou na aumaia i tatou i le mea ua tatou i ai nei, atoa ma i latou o manaomia se fesoasoani. E matou te tineia le tuinanau faasolitulafono, faafoi mai le Malo Faatuatuaina, ma ia saofana afioaga uma i faiga filifiliga e aafia ai lo tatou soifuaga. O le Samoa Labour Party ia agavaa tutusa tagata uma i ana taumafaiga. O le tele o faalauiloa le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata le HRPP, o lo o agai lea i le taumafai e fesoasoani i le atunuu i le taugata o le soifuaga ua i ai nei. E le na ma le laina le aafia o Samoa ona o suiga mai fafo i le taugata o oloa o lo o aumai i totonu o le atunuu, ma o i tonu lea o lo o agai ai se taumafaiga a le Vaega Faaupufai a le HRPP i se tulaga e laugatasia uma ai tagata i aso uma ma taimi uma. Na saunoa le Taitai o le HRPP, Tuilaepa Lupe Soliai Sailele Malielegaoi, e na o ni nai vaega o lo o faaaliali i le taimi nei, ae o le a faatino uma gaoioiga e fesoasoani ai i le atunuu pe a toe manuia le faiga palota. Na ia taua foi, e le avea tulaga o le fesoasoani mo le tuuitiitia o le mativa ma le lē tagolima, ma auala e taofia ai poloketi e faatino e le Malo mo le manuia foi o tagata. E le isi mea o le a keep ifo i lalo bigger budgets. Because usually a lelei ia policy a le Malo e fund mai e a foi e financial sources o latou foi lele mo mea o partners in development. O le naunautaiga o le Vaega Faaupufai ia mautinoa o lo o agavaa tutusa uma i faamanuiaga e tuuina atu e le Malo i so o se auala. O tala mai atunuu mamao. Ua lipotia le taliaina ai nei e Isaraelu o se fuafuaga fou faatasi ai ma le Hamas ina ia faamuta ai loa fetauaiga i lea foi itu o le lalolagi. O lea fuafuaga sa tuuina ane le sui o Amerika o Steve Witkoff e pei ona faamaonia ane e se sui o le Malo o Isaraelu i le ofisa faasalalau o le CNN. Na faailoa ai lea tagata o le fuafuaga ua i ai ua valaau ai mo le faasaolotoina o tagata e toasefulu o lo o taofia faapagotā, ma isi e 18 na ave faapagotā ma ua maliliu, atoa ai ma le faataunuuina o lea fuafuaga i totonu o le 60 aso. Ua faailoa i le lipoti a le CNN ua tali ane le Hamas i lea fuafuaga ma ni o latou foi manaoga e faapea o le a malilie ane i le fuafuaga lea i le toe faasaoloto ane o tagata o lo o ave faapagotā atoa ma le 60 aso e nofo filemu ai ma e mananao foi i se faamaoniga o ni fetuunaiga e faia ina ia faamuta tumau ai loa fetauaiga ma ia aua ne i toe faaauauina vevesi i le maea o le 60 aso. I le tali ane ai a le Minisita o Tupe a Isaraelu i lea fuafuaga, na ia taua ai e lē taitai ona ia taliaina se tulaga faapea. Peitai o le Taitai o le Itu Agai a Isaraelu, na ia uunaia le Palemia o Isaraelu ia talia loa lea fuafuaga ma ia faatino loa. O a tatou tala fou na, manuia tele feau ma galuega o lenei aso. Faafofoga i tala fou a le Siufofoga o Samoa le 2AP i luga o ana alaleo 540 A mo, 407.4, 91.1 ma le 492.1 ma luga o le Zeno app, maimoa i ai i luga o le 2AP Facebook page ma le ala ate a le Malo le TV9. Le Siufofoga o Samoa, le 2AP. O lena ua faafofoga lo tatou atunuu i le toe auina atu o tatou tala fou o lenei taeao, faafofoga i ai i le ta o le 12 i le aoauli o le aso. Ina ua amata le tele o galuega 13 minute lea ua tea le 8, afa le 8, talanoaga ma sui o le faleoloa o Faatoaga. Tasi na faafiafiaga mai le auaepese lena a le taui o Measina ina ua maea atu foi ia tulaga latou ia e pei ona masani ai taulogologo mai le vaega o Talafou a le 2AP. Ia, o le a toe maua Talafou i le ta o le 12 i le aoauli. Ae manatu, ia, ua usu le toatele ua faapena foi ona amata le tele o galuega latou, ia, a vaega foi ia o faleoloa, o pisinisi, o kamupani, ia, o vaega tumaoti, ua leva foi ona amata isi galuega lea e amata mai le ta o le 5, ta o le 6, ta o le 7, ia, ua i ai le isi na usu mai tua i le 4 i le vaveao, ia, ona e amata i le 5 pe amata foi i le 6, ia, aemaise nai galuega foi ia, galuega i faletalimalo, ia, ma galuega foi ia o faleaiga, ia, o vaega faapena, ia, ma vaega eseese. E i ai lava latou e amata i le ta o le 6, ia, pei foi o tatou au faasalalau, ia, e usu mai lava e le i ta le 6. Ae faamalo atu, ia, toe faatalofa atu i le paia maualuga o si o tatou atunuu, fea o e mafuta mai ai, ma e maimoa mai ai, ma e faafofoga mai ai i a tatou polokalame faagasolosolo, ia, aemaise foi o le tatou atunuu, ia, o lo o puepue maua mai foi a tatou faasalalauga i so o se tafa o le kelope, e le gata o Niu Sila, Ausetalia, ia, o Amerika po o fea lava, ia, ma nai o tatou uso i Talatuiile, vaeatu le mamaia maualuga o le Faigamalo a Tutuila ma Manua, ia, nai o tatou paaga masani, nai o tatou uo ma aiga, ia, o lo o i le telitoli i Amerika Samoa. Usu mai foi, ia, o le a tele foi ia tulaga latou e pisi ai lo tatou atunuu i lenei aso Faraile. A foi latou e tau faamaea galuega, ia, ma tau faamaea foi aoga latou o le fanau. Ia, e faapea foi ia se avanoa mo oe mo lau susuga le le i faia le resitala o le palota. E lelei lava lou sau o oe e fai lau resitala, aua e te faamuamua foi e sau le isi e fai lau resitala, aua o isi na o vaega e matautia tele sole. Ua sau foi le isi i luga o le online fai ma le resitala a le isi, fai atu ai ma le resitala a ona matua, fai atu ai ma le resitala a nai ona uso ma tuafafine, mea uma faapena, solitulafono. Ia, sau foi le isi ia ma le pepa fanau o le isi, fai ai lana resitala, sole, matautia sole. Ae oo foi i nai o tatou tagata foi ia ua maliliu, ia, ua feosofi mai foi isi ma pepa o latou, pepa fanau o latou ua maliliu, ia, e le fai atua se tala, o le tala lea e fai mai ai le Ofisa o Faiga Palota. O mea o la e maua ma pue foi e le tatou Ofisa, ia, e le o alo ai foi le Ofisa latou ia o le maua, ia pasi oe i leoleo, se i siaki ane po o le a le tulaga o si vaega lea, ia, e faaataata lafoga, ia, ae faapena le tulaga leaga e le sao, ma e le amiotonu foi i le toatele o tatou ia e taumafai atu, ia, ma laalaa le tagata ia e fai lana ia resitala. Laupepa fanau, ia, o au IDs, o a uma lava IDs na ia oe, o faamaumauga tau ia oe, ia, fafao uma i totonu o le ato, vaeatu le taeao, ia, e laalaa mai ma oe, aua e lelei lava le alu atu o le isi pepa, a o la e faaletonu le isi pepa. Pepa matai, ia, o fea lava e i ai foi suafa latou o le tatou atunuu, ia, matai, ia, o mea uma na o la e tapa, ia, ma fesiligia foi e le tatou Ofisa, ia, aua foi le faasologa o le latou galuega. Toe 2 vaiaso. Toe 2 vaiaso ia totoe o le tatou faagasologa o le galuega o le resitala, aua e pei e tapuni i le aso 3, le aso 3 po o le aso 4 o Iulai. A latou i fafo, o ananafi lea na sau ai le fuainumera a le Ofisa o Faiga Manao, le toa-15. 15 i latou mai fafo, ia, po o atou Samoa o lo o afifio i atunuu i fafo, o lea ua atoa latou faiga o latou resitala. Lona uiga, mai le aso ananafi i le aso, na o le toa-15 la ua fai lona agavaa mo le palota pe a fua atu i faamaumauga a latou. Ia, o se tala lata mai lena o lea foi sa faatuina atu i le vaega o Talafou, ia, le aotelega latou o nisi o tala mai le aso ananafi mai le tatou Ofisa o Faiga Palota. Ae o lea ua 24 minute ua tea nei le itula e 8, manatua afa le 8 e le o toe mamao, ia, ona tatou agai i le talanoaga ma sui o le faleoloa o Faatoaga. Ave o faafiafiaga o le taeao mai lava aemaise foi a le taui o Messina ina ua tatou taunuu mai i lenei taimi ia ma lenei foi vaega o tatou polokalame faagasolosolo ia aemaise o tatou faasalalauga vaeatu foi le maimoa mai ma le faafofoga mai a lo tatou atunuu e le gata o Samoa nei a o so o se tafa o le kelope. Ia toe faamalo atu i le amataga o galuega ma tiute. Taimi nei o lea ua matou faatasi ma le susuga ia Soke Tumanuvao, ia faapea foi le susuga ia Greg Sam, ia o sui foi aua le pulega ma le tatou faleoloa o le kamupani o le faleoloa o faatoaga mo le silafia e pei ona lauiloa ai foi ia o se tasi nei o auaunaga ma se tasi nei o kamupani o lo o faipaaga ia ma tatou faasalalauga e ala foi i nisi o polokalame faagasolosolo. O lea foi la ua maua le avanoa ia e soosoo ulaina ai foi ia le laolao masani o vaiaso taitasi ia e talanoa ai foi ia latou faalauiloa ia aua le silafia e lo tatou atunuu. Faatalofa atu Soke ma Greg, malo le soifua manuia i le lua sa seelua. Ia, Lagi Matafi i lau fetalaiga po o le tofa foi ua fai ma tootoo o le tatou po o le taitai foi o le tatou polokalame i lenei itula taeao. Amata mai lava i le tiute sa fitaituga i ai ia lau Afioga ia, i le alausu e le faigofie foi ia le tulaga o lo o ua i ai ia le tulituliina mai foi o le taimi i luga o le ala ia i le tulaga o le pisi o le auala o lo o ua i ai. Ia, silafia foi ia e le moe le fili, ia e taumafai lava e le peti ia ma taumafai e faaleagaina ia ni tulaga o lo o ua lelei. Ia, a o le alofa ma le tulituliloaina mai pea e le Agaga Paia ia po o le tatou fesoasoani sili, ia o se vaaiga lena e maufai foi ia le tatou aulia mo lenei aso fou, ia aemaise ai le toai taunuu mai i nofoaga ua ua mai ai ia tomai ma agavaa e galulue ai. Ia e faatalofa atu ia tatou polokalame i ona otootoga ia po o ona faatusaga foi i taeao aso Faraile taitasi i le faiga paaga o le faleoloa oloa mo faatoaga. Ia e le gata i lea o le tatou ala faasalalau po o le tatou ala atu o le TV9 ma le 2AP i le siufofoga o Samoa. Faatalofa atu Samoa, ia i tupu mai e so tatou atunuu, so o lava se tafa o lo o e maua mai le tatou faasalalauga, ia po o le tatou polokalame taeao aso Faraile taitasi, e ofo alofa ma faatalofa atu ia le pulega ma le mamalu o le aufaigaluega i le faleoloa faatoaga ma le polokalame taeao aso Faraile taitasi. Good morning Samoa. Ia, malo lava le soifua maua. Ou te manatua lena ua uma ona momoli atu le faatalofa i si o tatou atunuu nei i itula o le taeao. Ia le gata foi i lea, ia uma foi ona mai le uso i vaega uma, faatalofa foi i tupu ma ee i si o tatou atunuu. Ae ou te manatu o le a tatou lailoa loa i se le tatou polokalame, ia polokalame masani a lou faleoloa faatoaga, ia le tatou faapitoa, o lo o faapea foi ona o saunia i nei itula o le vaiaso. Ae le gata foi i lea, ia o oloa masani mo le nofo silafia foi o le mamalu o le tatou atunuu. Ia ae le gata foi i lea, ia o le aufaifaatoaga, toaga talo, e le gata foi i lea o le aufaitoaga fualaau aina, ia ma nisi foi o tulaga faapena. Ia ou te manatu o le a tatou tomua i le tatou faalauiloa, ia po o le tatou faapitoa, ia faapea ona faagasolo i le taimi nei, ia mo le nofo silafia foi o le mamalu o le tatou atunuu. Ia o le taimi nei mo le silafia o le tatou atunuu o lo o tatou i ai pea i le tulaga o le dengue fever. Ia, ae le gata foi i lea ma nisi lava o vaega e mafai ona tatou malupuipuia mai ai. Lea ua i ai le tatou faapitoa, ia, mo le mamalu o le tatou atunuu, ia, o lo o faapea ona faaalu i le taimi nei. Ia, ou te iloa o le taimi nei, e se taimi o le aso nei o le a tuuina atu i luga i upega tafailagi, ia, po o le tatou Facebook page, ae le gata foi i lea ma nisi foi o vaega, o le a tuuina atu ai ia o le tatou faapitoa lena. Ae o le tatou faapitoa e faapea, e 15% le pau o le tatou oloa e faapea ona faaaluina i le tatou vailaau nei o faaaogaina i le fagaina po o le faatamaiaina lea o tatou manu o namu i totonu o tatou maota ma laoa. E mafai ona faga i totonu, e le gata foi i lea, e mafai foi ona fana i fafo. Faataitaiga o le tatou icon sa faatauina atu i le mamalu o le tatou atunuu, sa faatauina i le $50, lea ua faatauina atu ia i le tatou faapitoa nei, na o le $40. E le gata foi i lea, e i ai foi le tatou into care, e alu atu ma le tatou refill. O le tatou into care lea pe se mea le e pue ai le namu. E mafai ona pue le namu ma faatamaia ai, ma tape ai le namu. Ia, o le a tuuina atu o tatou ata i luga i le tatou upega tafailagi, ia, mo le nofo silafia foi le mamalu o le tatou atunuu. Sa faatauina atu i le $170, ia, aua o le seki atoa lava lenei. O le seki atoa lenei e fa ona vaega eseese. Ia, faatasi ai laia lea ma le vailaau e faaaogaina ai, ia, ona lima ai laia lea. Sa faatauina atu i le $170, a o lea ua $140. O le isi foi tulaga lelei e i ai le tatou Intukea lea, e mafai ona e faaaogaina pea, faaaogaina pea, ma faaaogaina pea, na o le sui lava o le vai ma le vailaau, ia pau lava lena o le tulaga e mafai ona e faia, ae matuai umi lava ona faaaogaina le tatou Intukea lea, ia mo le tapueina ma le tapeina ia foi o namu i totonu o tatou maota ma laoa. E le gata foi i lea, ua alu atu ai foi ma le spray, e 8 lita o le tatou spray lena lea e mafai ona faatauina atu ai. Lea sa faatauina i le $100, ae o le a faatauina atu ua na o le $80 o le a faatauina tatou faapitoa nei. Aua ne i galo i le mamalu o le tatou atunuu, ma aua ne i misi lou avanoa, aua ua matua tele lava le namu. O nofoaga sa le i masani i ai, sa le i masani a ta nofonofo i ai, ia sa leai ni namu. A o le taimi nei, sole, ua oo i le ao, ia ua pei foi i aso ia ua na o le po lava e ai ai ita e namu, ia a o le taimi nei, ia ua po ma le ao, ia ua ai ai ita e namu i le mea la ua i ai i le taimi nei. Ua oo i nofoaga sa le masani ai, ua matuai oo lava i ai le namu. Lea la ua i ai le tatou faamama-avega lea a le tatou kamupani, ia mo le mamalu foi o le tatou atunuu, ia faapea foi le tatou faapitoa o lo o alu i le taimi nei. Ae aua ne i misi lou avanoa, se vailaau, ia ma le spray e mafai ona fagaina ai lou maota ma lou laoa, ia i le tatou faapitoa lena o lo o alu i le taimi nei. Ia, malo, ma leaga e lea e i ai le faamoemoe e tala le tatou telefoni ia Koke ma Sea. Ia, te iloa se taimi o i luma, ona tala atu lea i le tatou telefoni, ia aua foi le sisia o le tatou atunuu. Ia, a o se fono faapipii i le tulaga o lo o ua i ai ia tatou oloa sa faamatalatalaina atu i le taimi ua sola. Silasila foi la i le tulaga o lo o ua i ai ia le tatou oloa lena o le Icon po o le tatou vailaau mo le fagaina o tualaoa, luma-maota po o tafafale foi i le tulaga o lo o i ai le tineia lea o le iniseti ia po o tulaga i manu faalafua o lo o i ai. Ua mafai ona auina mai e le faleoloa oloa mo faatoaga ia le tatou sprayer lenei e 8 lita, 8 lita lona tele. Ae silasila foi la i le tatou vailaau lenei o le Icon, o le fua faatatau lava ia o le tatou vailaau lenei, e 8 lita le vai e suiina ai. 7 i le 8 lita le vai e suiina ai. Pei o se tulaga lena ua mafai ona auina mai ai e le faleoloa oloa mo faatoaga ia le tulaga o lo o i ai le tatou sprayer lenei, ina ia aua ne i faafaigata foi lea ia te oe ia le tulaga o le tausaili o le 8 lita e sui ai le tatou vailaau lenei. O le uiga o le faamatalaga, ua aumai lava le vailaau, faasinoina atu, faamatalatalaina atu ia le tulaga o lo o i ai le fua faatatau mo le suiina o le tatou vailaau. Ona aumai loa lea e le faleoloa faatoaga ia le sprayer lea, po o le solo sprayer lea, po o le fagavao lea, 8 lita, talafeuga mo le fua faatatau o le suiina o le tatou vailaau e pei ona taua i le taimi ua sola, o le Icon e suiina i le 8 lita ia le tele o le vai e mix ai le tatou vailaau, ona faga loa lea. E le gata i tuamaota, tafafale, ia a o lumalaoa foi e faaaogaina ai ia tatou vailaau nei i le gana faigofie o totonu o le fale ma fafo o le fale e faaaogaina uma ai ia tatou vailaau lenei. A o le tulaga o lo o i ai ia le tatou mosquito trap lea, po o le tatou Intukia, ia a silasila foi lea i le tulaga o lo o i ai le tele o le namu, le iniseti lenei, ia e le o toe po ma le silasila foi o si o tatou atunuu, o le ao ma le po, o le mea lea ua i ai le manu lenei, ua fai le ao ma le po ae fai le po ma le ao. Ia pei o le tulaga lena o lo o ua i ai, ia silasila foi lea ina ia mafai ona tineia lava e soo lava se taimi, soo lava se taimi e mafai ona faaaogaina ai lea foi ia mea faigaluega mo le tapeina po o le faatamaiaina lea o lenei iniseti. Ia o foliga vaaia, ia atonu e fou foi le faafofoga pe fou foi le silasila, ia pe a e tagatagai i lenei mea faigaluega mo le tineia o le iniseti, ia a o se taimi ona e tagatagai lea i lona faaaogaina, ia e i ai foi se ad ua mafai ona tapenaina e faleoloa ma faatoaga, ia aua le faaaogaina alagatatau i le taimi sao, ia a o se vaega foi lea e fesoasoani atu ai mo le ola maloloina, a o le soifua maloloina o si o tatou atunuu. Ia. Ia, ma te ina tatou faapitoa na lo alu taimi nei, e manatua le tatou icon, 62.5 milimita. A le tatou pauta le faaaogaina nei e taua o le Intercare, faaaogaina e tatou tatou trap lea mo le namu. Ia, ua le igoa le pauta o le Intercare, ia o le kalama e mafai ona sasaa i totonu o le tatou vai o le tatou trap lea, ia faatamai ai tulaga faapena. Tatou oo atu nisi o tatou oloa, ia, o se taimi mulimuli ona fai lea o le tatou fesili mo le mamalu o le tatou atunuu, ia faapea foi o le au faalogologo mai, ia ma o le au o lo o mo le mamalu o le atunuu, o lo o faapea ona taumulimuli lava o tatou polokalame i taeao o Aso Faraile taitasi. O nisi o tatou oloa mo le silafia o le mamalu o le tatou atunuu, ia, o le vaitaimi o le timulā, timulā o lo o ia tatou i ai. O lo o i ai le tatou ie o lo o faatauina i le faleoloa faatoaga, e tau o le shake loaf, ia, o le ie lena e mafai ona fesoasoani lea i le i au laau toto, po o kapisi, o tamako, ua tele lava ia mamalu o le atunuu o latou faaaogaina le ie nei, ona ua latou matauina, ia ua pei ua le sefe lava le toto sao o laau nei i fafo, ona fai si maaleale o le tau. Ia, timu la, le isi taimi ua la ua leai se vai, ia faapea ona faatamaia ai. A o le tatou ie nei, ia e lua o tatou size, faataitaiga o le 50% ma le 70%. Ia, 5 mita, 183, 185 lona, 83 lona lautele. Ia, e i ai foi le 5 mita, o le 3.66 lona lautele. Gata foi lea 10 mita. O tatou ie lea e le mafai ona tipiina se i tulou ia mita, pe fua mitaina atu mo le mamalu o le tatou atunuu. E mafai na o le faatauina atoaina atu lava. 5 mita, 183, ma le 5 mita, 3.66 lautele, 10 mita, 183, ma le 10 mita, 366 le lautele. Na gata foi lea o le 50 mita, 183, ia, ma le 50 mita, 366 le lautele. A le gata foi lea, e 50% lona mafiafia. Le isi o tatou ie nei o le shade cloth, e 70%. O pasene nei faatulagaina ai ia ie nei, e tutusa uma lava lautele ma mita, ae pau nei ona eseesega laitiiti o pasene. 50% ma le 70%. Faataitaiga o le, ia, o le malosi o le la, e 100% lona malosi tele, ae faaaogaina la le ie nei e 50%, tusa e 50% e taofia mai e le malosi, e le ie, le malosi o le la, mai le pau i totonu o laau. Ae le gata foi lea, o le malosi o le timu, ia, faapea 100% le malosi o le timu, ia na o le 50% e faatagaina e le vai, e le ie nei, ona palasi i totonu o le laau. Pei o tulaga na faapena i le tatou ie. E gata foi lea o le tatou ie na e i le 70%, 70% e taofiofia mai e le ie, ia le malosi o le la, ia ma le palasi i totonu o le laau, ia na o le 30% la lea o le a faatagaina i totonu o le tatou laau, ia mo le sefeina lava, ia ma le malupuipuia mai tulaga faapena ma tulaga maaleale o le tau. Malo, so ke Margaret, o le a foliga o le ie lea, se i fai pe se kapoleni, po o le a le foliga o le ie lea, pe se koe ngā ie valavala foi lele, o le a le, Ia, o foliga lava le ie nei, ia, po tatou silasila foi o tatou screen wire, ia, po o mea fai lanu mea mata, lanu uli o lo o faaaogaina o tatou screen wire, pe faapena ona foliga. Taimi foi lenei lau Afioga, o le tele foi o le mamalu o le atunuu, ua amata ona latou mananao e fai ia screen wire i le ie nei faitoga laau. Ua ua latou iloa, e le mafai e le timu ma le tau ona tineia le malosi o le a foi, ma le mafiafia o le ie nei. Ua toatele lava nisi o atu ma faatalatalanoa, ia ma tulaga faapena. Fai mai ua latou mananao e fai i latou screen o latou fale, ona o le a foi, o le agatā o le ie. E umi se taimi e faaaogaina ai ma tulaga faapena. Ia ma e le mafai foi ona teena na tulaga. O le mea ia, o matou na faatauina atu, ia ae pule lava le tagata i le faaaogaina. Ia ma ua e aoga foi i a foi i tatou maota ma laua i tatou screen. Faapea ona faigata ona oo i ai le pala ma tulaga faapena. Ae o le lagu o tatou ie, mafai foi ona fai ai tatou screen wire, tatou screen o tatou fale, ma tulaga faapena. Ia, ae o le tulaga ia na na oka o tatou laau, ia ma tulaga faapena. Lelei, ia atonu e tele nisi o vaega Soke ma Greg o lo o faagasolosolo mai ai tatou talanoaga ia mo le faafofoga mai o le tatou atunuu ma le maimoa mai o le tatou atunuu i talanoaga ma sui o le faleoloa o faatoaga. Ia o lea foi maua e taua tele ia le puepue mai o le tatou atunuu mai ia tatou fesili, atonu e maua ia nai ponesi ia ma nai faamanuiaga ia Greg ma susuga a susuga foi ia Soke. Ia ae lelei ona toe lafo atu Soke ma Greg. Ia, po o le tulaga lena. E lelei la le tatou o atu i le tatou fesili a Saleaula, ia ona tatou faagasolo ai lea o nisi o tatou oloa, ia o lo o faapea foi ona maua i le faleoloa o faatoaga. A o le fesili i le mamalu o le tatou atunuu, e le mafai ona tatou faia se fesili aunoa ma se polokalame ua uma ona tatou talanoa i ai. E le gata foi lea i luga o upega tafailagi, ia o lo o i ai o tatou vaega faapena. I le tatou faapitoa, ia po o le tatou faalauiloa lea na faatalanoa atu nei i le taeao, lea na tuuina atu i le mamalu o le tatou atunuu. E lua lava vailaau na sa faapea ona faamatalatalaina atu e le mamalu o le tatou atunuu. Ia, faamolemole le mamalu o le tatou atunuu, se i e toe tau mai lava vailaau na e lua, ia lea sa lo alu atu le tatou faapitoa ia i le taeao lenei. Ia, pei o le tatou fesili lena Saleaula. Ia, mo le 21422 ma le 21420 numera o le telefoni, pule oe po o le 21422 po o le 21420 e te valaau mai ai, maua lou avanoa, ia o lea e faatalitali atu, faafofoga atu sui o le tatou polokalame, ia po o sui foi o le tatou faleoloa o faatoaga. E i ai se vaega e te fia lea ua manino atu le fesili a Soke ma Greg. Ia. Ana atu foi le nisi tatou polokalame ua mavae a Saleaula, ia i tatou fesili foi sa i ai. O le vaega lava lenei na masani na o tagata ave i o latou voucher sa maua. O le faatauina ai le tatou vailaau nei, ia, ma le tulaga foi faapena. Ae le gata i le vailaau e fagaina ai o latou maota ma laoa, ia, ae le gata foi i lea, ia o vailaau e faga ai latou. Ae pei sa tele lava i le vailaau nei, ia o lo o fai ai le tatou faapitoa, ia, i le taimi lenei. Ia, ua leaga e Australia se tatou valaau mai, ua leaga e moomia foi le tulaga foi lele, ou te le o iloa i ai po o le a le o le vailaau e tatau foi ona i ai le mea e faaaoga ai, ia, po o se fagavao, po o faapefea ona faaaoga, po o le mea faapena. O la e maua uma lava vaega na, Ia, o tulaga na o lo o i ai ia le tatou faleoloa faatoaga, o le oloa, o lona faataitaiga, a o se mea faigaluega e o faatasi ma le isi oloa, ina ia mafai foi lea ona faafaigofie le tulaga i feuiaiga ma feoaiga a le mamalu o si o tatou atunuu. Pei ona ou taua le taimi ua sola, o le fua faatatau lava ia a le tatou vailaau lenei o le Icon, e 8 lita ia le vai e suiina ai. Pei o le mafuaaga lena ua avatu ai ma le mea faigaluega e faaaogaina ai le vailaau lea, o le tatou sprayer lea, solar sprayer, 8 lita lona tele e faaaogaina ai le tatou vailaau nei. O a foi ia sprayer e faatauina i le tatou faleoloa, e i ai lava ia vailaau e mafai ona i ai o latou fua faatatau e tau talafeuga ma le tele o le tatou fagavao o lo o ua i ai. A o se faamanatu lava ia, a o se fagufagu a le tatou faleoloa o oloa mo faatoaga, a maea ona faaaogaina ia le tatou fagavao nei i vailaau taitasi ua uma ona taumafai le tatou atunuu e faaaogaina ai, avatu faafautuaga le fufulu mamaina foi lea o le vailaau, aua e i ai ia le vailaau e mafai ona tatou faaaogaina mo le faaaogaina e faatupu pe faafuaina le laau se i tulou. E i ai ia le vailaau e faaaogaina mo le tapeina lea o le vao, ma tulaga faapena. E avatu faafautuaga la, o le sefeina ma le umi ona lelei o lau meatotino, e mafai ona avatu faafautuaga fufulu mama ia vailaau taitasi ua mafai ona faaaogaina ai. Aua e i ai le avanoa e mafai ona tineia e le malosiaga o le vailaau ia nisi o vaega taitasi ia po o le tino o le fagavao ua mafai ona aumai e le faleoloa faatoaga, a o se faamanatu a o se fagufagu foi mo le agai i luma ia o le faaaogaina, a o se umi foi o le oloa ua mafai ona faatauina o le oloa mo faatoaga. Le itu la o tatou faigafaiva, o lo o ua tele ma anoanoai foi ia nisi o oloa ua mafai ona aumai e le faleoloa o faatoaga mo le mamalu lautele o si o tatou atunuu i lea foi ia pitolaau. Ia, aua o le tele lava ia le mamafa ia po o le vaega foi ia ua mafuli i ai ia le silasila i si o tatou atunuu, o le tulaga lava ia i faatoaga. Ae ua aumai e le faleoloa o faatoaga ia nisi foi o oloa e fesoasoani ai ia mo le tausaili e si o tatou atunuu o oloa tau faigafaiva. le itu o tatou ofe fagota o lo o ua i ai lava ma totoe a tatou supply, ia mo le manao lautele o si o tatou atunuu, po o le laiti foi ia po o tatou float mo le faaaogaina i tatou ofe fagota o lo o ua i ai. So o lava se vaega o lo o e tausaili mo le taumafai le e fausia lou ofe fagota o lo o maua i le faleoloa o faatoaga, e le gata i matau laiti, matau feololo, a o matau lapopoa. So o se i'a lava e te finagalo i ai, o lo o ua i ai ia tatou sapalai lava ma totoe vaega uma. Le itu foi o tatou naifi ia po o tulaga i vaega mo le fai o tatou filei, o lo o ua i ai nisi o tatou oloa ua mafai ona toai taunuu mai tatou faleoloa, ia aua foi le manao lautele o si o tatou atunuu o lo o ua i ai i le faatalosagaina, faatalosagaina foi ia o oloa e manaomia mo latou foi ia i pitolaau o lo o i ai i le taimi lenei. Le tulaga foi o lo o i ai tatou naifi mo le faiga o filei, o le totigilima mo le faiga o tatou filei, ina ia puipui malu mai oe mai le lavea lou lima i maai o ivelia se tulou, ia a o uga foi, ia ma tulaga o lo o i ai le maai o le naifi. O le totigilima lea, o le a le maemaea o le maai o le ivelia ma le maai o le naifi, e alu atu lava le mea kotuluma e leai ma se mea e te popole ai tulaga o lo o i ai ia tatou oloa nei. Ia tatou sipuni, ia e i ai foi ia nisi e saili i tatou sipuni foi lea, ia o le faaigoaina lava lena, so o se ituaiga sipuni, laitiiti, feololo, lapoa, a o le iila foi la ia, matua matautia le tulaga o lo o i ai. Pe togi tai le moana e te silasila atu lava i le iila mai o le mea. Mea lena e taufao ai le tele o le i'a mo e pe fai se tuli a tamaiti foi ia tausaili le mea le iila mai o lo o ua maua la le faleoloa faatoa. Pe le ia o le tulaga lena o lo o i ai ia nai o tatou oloa o lo o maua i le faleoloa faatoaga. Mai tu la o oloa faaonaponei, Power Works o lo o ua i ai, ese foi le tulaga o lo o ua i ai le tatou Power Works. Pei lava o le telefoni feaveai, na ona faga lava o le maa faatalitali i lau 100% faaaogaina lea. E mafai ona e free night nanei, e sau e free day i le aso atoa, free morning, free afternoon, free evening, mea uma lava ua i ai. O le tatou oloa lena ua i ai le faleoloa faatoaga. Ae faaaogaina le tatou oloa faaonaponei, e mafai ona faaaluina ia le maa lea o le Power Works i le blower, o le blower agai i le lawn mower, o le lawn mower i le bow saw, o le bow saw agai i le hedge trimmer, o le hedge trimmer agai i le chainsaw, tasi lava le maa. Pau lava lea, fafaga ia lava le maa. Aua e leai se tagata e mafai ona e 8 itula e te iliili laau ai. Leai. Ae alu atu foi ma lau ili, e te alu atu ma le trimmer, na ona teu lava le laau, pe design au laau. Toulu le lapisi, sei le maa faamau le blower, blow ai le lapisi. Na ona taunuu lava le mea o lo o i ai le vao tele foi lea po o le mutia o manaomia le moa, sei le maa, sulu le lawn mower, ona moa loa lea. E taunuu atu le mea o lo o i ai ia lala laau felavasai foi lea, sei le maa o le lawn mower, faamau le chainsaw, ili loa. Le itu o lo o atu ai le faamama avega a le kamupani, itiiti lau taimi alu, faaitiitia le numera o tagata faigaluega, na o oe lava ma lau paaga e te lua talatalanoa i aso la, ia faamatalatala le lua honeymoon ma fai lua galuega, ae ua na o lua sefe le seleni i le penisini o lo o ua i ai le taugata o le soifuaga o lo o tatou i ai. Ia, o le la, tele lava ia vaega foi ia oloa o lo o talanoa i ai le tatou polokalame, ia, aemaise foi o lenei vaega o tatou polokalame ma sui foi o le faleoloa o faatoaga. Ioe, o lena tele auaunaga ia ma vaega eseese ia e te filifili ai, aemaise tatou le aufaifaatoaga, ia, le aufaifaiva, ia, ma tatou le aufaipalaau, lea foi e o lo o i ai pea ia le avanoa mo le tatou fesili, ia, o le mea foi lele leaga e mo tamaiti aoga e le faalogo i le taimi e fai atu ai le aoga, a lo faapea, o le a foi le mea lea na talanoa mai ai le aualii, a soke ma e pei ua faapena le mea foi, ua leva ona fia valaau mai, a ua galo le mea lea ua matua le iloa po o le a le mea lea na talanoa atu ai. E mafai toe faailoa atu lava tatou numera faamolemole lava Saleaula. Ia, o le 21422 ma le 21420, aua o lea ua toe 8 minute o le ta o le 9. Ia, e le o toe mau, talo o minute na o lo o toe o le tatou polokalame. Ia, e valaau mai 21422 ma le 21420. Ia, o le a toe faamanatu atu e Soke ma Greg ia le fesili pe afai o lena e tau mafaufau le tali o le fesili. Ia, ia, pei o le tatou fesili lena le mamalu o le tatou atunuu. Ia, e tauina mai o tatou vailaau e lua, lea ua alu i le tatou faapitoa, ia, i lenei itula o le taeao. Ia, mo le silafia foi o le mamalu o le tatou atunuu. Ia, e i ai le mea lena a faapea loa e ua leai se isi foi lele ma ua mai le fesili, ia, ma fesoasoani mai i le tali o le fesili. Ia, o mea na na e maua uma e le tagata lea e faasalalau. Ioe. Ae o le tatou telefoni lena, e valaau mai, ia, ona fesoasoani atu foi lea pe afai, ia, o lo o taumafai mai ia nisi foi o le tatou atunuu ma tatou paaga i le tatou fesili. Ia, a o tuuina atu le avanoa lenei ia Greg ma Soke. Ia, o le everyday life lava ia a le tatou farmers, ia po o manaoga i aso fai soo a le tatou faiatinae. O lo o ua i ai a tatou fetilaisa, o lo o ua i ai a tatou, ia o le fetilaisa lava ia po o le faalelei eleele po o le faalelei palapala. O lo o ua i ai a tatou taga palapala, o lo o ua i ai nisi o vaega mo faamiliga e le gata i tatou seed trays, ia a o pot plants, ia po o planter packs foi ia, ia mo le faiga o vaega nei o le faamiliga. O le vaaiga maofa o lo o ua i ai, le tulaga o lo o ua i ai le kolisi faafaifeau i Malua, ese le tele ma le anoanoai foi o latou fanoga sa tuuina mai i le tulaga lelei ma le tulaga maofa o lo o ua i ai ia faamiliga ona o latou oka. I le tamaitai a Telesia ma le latou foi ia pitolaau, le ola lauusiusi o le faamiliga la ua i ai. Aua o le faamatalaga e fia tuuina atu, ae tatagi ma le tatou telefoni. Na ona sau lava, na ona sau lava alu sao loa ma tatou i luga aua o lea o le a ta le 9 a. Talofa. Talofa. Ia, alo. Ia, se i sau le tali o le fesili. O le icon ma le Gearcon. Toe sau tasi. Toe sau tasi le tali. Soke ma Ou te tau faalogologo atu o le icon ma le aircon e mea lea na tau mai. E. Ia, a o tatou i ai pea i luga i le tatou taliga fesili, a le tulaga sa taumafai e faamatalatalaina atu, ia tulaga o lo o i ai le tatou faamiliga, e faatauina le fatulaau, e faatauina ia faamiliga ua i ai le ola tuputupu ae o le fatulaau ina ia fai ma pine faamau ma talitonu ai oe le tagata faatau i le tulaga o lo o ua i ai a tatou oloa ua e mafai ona matou faatauina ia le fatulaau o le lettuce, ia ma lona ola tuputupu ae, o le tamato ma lona ola tuputupu ae, ina ia e talitonu e le mafai ona matou aumaia ia se vaega e aunoa ma se faataitaiga. Tulaga foi la o lo o ua i ai a tatou masini, e matou te tuuina mai masini ma latou spare parts, aua e matou te le mananao i le tulaga o lo o ua i ai le alu o le masini ae foi mai ona o matou le tali atu lea ona avea lea ma tulaga e lape lea auaunaga. Leai, matou te tuuina mai ia masini faaonaponei ma masini ua iloga ona i ai le silafia e si o tatou atunuu ma spare parts aua le toe foi mai o le masini ae matou tali atu lau susuga i le tulaga o lo o i ai ni tulaga ua lape ai le tatou masini. Ia, ou te iloa le, o nisi na o tulaga ma tatou faleoloa faatoaga, ia, o lo o mafai ona i ai i le taimi nei. Ia, toe fono faapipii atu lava i o tatou fatulaau, ia, ae le gata foi i lea, ia, o nisi foi vaega pei ona saunoa ai le uso ia Greg, ia, i le tatou faleoloa faatoaga. Ia, aua o la aso a Saleaula e tele na, na talu atu faamili o tatou fatulaau, ia, ma faigofie lava ona ola i le palapala, a, tusa pe susulu ai le la ma tulaga faapena, ia ta te vaaia lava le, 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 le vave ona ola mai o le fatulaau. Taimi nei, matua, ia au ia ou te matua ia ou le iloa po o le a le tulaga e ituaiga toe ola e ola ai le laau i le vevela o le la o lo o i ai i le taimi nei. Pei o le tulaga lena e faamanatu i le tatou atunuu, i le tatou fatulaau. Aua e tele nisi o le mamalu o le tatou atunuu e o atu faamili ona toe foi atu laia faapea mai, ia e le o ola le fatulaau e fai atu ai. O le a le ituaiga faamiliga mai, e faamili sao i le la. A, pei o tulaga faapena, ia, e fautuaina foi le mamalu o le tatou atunuu, ia mafai foi ona fesoasoani atu ai le tatou ofisa i le faafefea ona faamiliina. E le gata foi i lea o tatou taga palapala, seed racing, lea sa tolaulau atu e le uso ia Craig. Ae le gata foi i lea o pepa e faamili ai, ia ma tatou trays, e faapea foi ona fesoasoani ia o tatou faamiliga eseese. Ia, ae le gata foi i lea ma nisi foi o vaega faapea ona tolaulaauina atu. Ia, ou te manatu le, o le tali o le uso lea na tuuina mai, ia, na o le icon lea sa faapea ona manino mai lava, ia, ou te iloaina e le o maua mai. Pei o le tulaga lena ua faafaigata ai le tatou fesili, ona e tasi lava vailaau lena e pei e faafaigata i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, lea ua pei ua faigofie lava ona tauina mai le vailaau sa tauina muamua mai e le uso lea na valaau mai, ia, ae pei o le vailaau lona lua i ai, ia, pei e faafaigata lava mo le mamalu o le tatou atunuu. Ia, ou te iloaina o le a toe la toe o maua ma le maveuta i lenei itula taeao. A. Ia, ua leaga e i ai foi le isi talanoaga i le vaiaso fou. E fai isi tatou talanoaga i le vaiaso fou. Ia faamoemoe le Atua. A faamoemoe le Atua atonu e tatou te oo atu i le vaiaso fou, ia ua out mai ia le sauga o se faataitaiga o le supa ma le pelega ma le, ia ae faalua mai ai loa tatou toa. Ia te iloa o vaega na o lo o i ai o le a faamoemoe le Atua. vaiaso fou, ia, i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili, ia, o le a faalua mai a tatou vouchers ina ia mafai ona tatou maua foi le agaga fiafia e taaalo mai tatou taaloga nei mo le pepa tala oloa e tala foi nei o le oloa mo le faleoloa oloa mo faatoaga. A o se faamanatu, tatou numera telefoni lona la i Salelologa, Fugalei ma Vaitele, asiasi i luga o tatou upega tafailagi i le tatou o i aso faisoo o le Facebook page, Samoa Agriculture Store Company Limited, o lo o i ai a tatou faasalalauga i nisi o tatou faapitoa a oloa i aso faisoo mo le nofo silafia o si o tatou atunuu. Auaunaga lautele pei ona i ai le tatou Samoa Market faiga faatauga i luga o upega tafailagi, faaaoga mai le tatou Samoa Market ma le Maua app, ua na o le lisiti lava mo matou, ae oloa mo lou aao ina ia mafai ona e talitonuina ai pea ia tulaga o lo o i ai. Aumai ia te au nei ma lou soatau, momoli atu ai le faafetai faaleauau mai le pulega ma le mamalu o le kamupani e faleoloa oloa ma faatoaga i ona lala e tolu e faafetai atu ai ia i lenei foi ia vaiaso, ia o lo o i ai faiga faatauga ma asiasiga foi i tulaga o lo o i ai fesiligia foi o tulaga o lo o i ai tatou oloa. Ae manuia tele lenei aso i lavasiga i le uta ma le tai, ua i ai a tatou agavaa ma tomai, ua tofi tatou tatou te galue e le gata i manuia o aiga, nuu, ekalesia ma si o tatou atunuu. Manuia tele le aso ma lenei faaiuga o le vaiaso. Faafetai. Ia, e manatu o le maimoa mai lena o le siui ma le taualuga o le tatou talanoaga ma sui o le tatou kamupani ma le faleoloa o faatoaga, ia e pei ona matou faatasi atu ai ma le susuga ia Greg Sam, ia faapea foi le susuga ia Soke Tumaluvao, aua le pulega ma le tatou kamupani o le faiga paaga faaauau, ia ia latou faalauiloa. Aua ne i e misia le vaiaso fou lea ua polomisi mai le toalua lea, o le a tele nisi faamanuiaga, ia pe a puepue maua mai o le tatou atunuu i tatou talanoaga le vaiaso fou, ia ma tali le tatou fesili. Ia, o le tatou polokalame lena, manuia tele lo tatou atunuu i lenei foi aso Faraile. Of the 2000. With Tokelau Islands. Are you worried But I mean, these things go back in decades and decades and decades. Winston Peters says he raised the matter of New Zealand and the Cook Islands relationship with his Chinese counterpart Wang Yi when he visited China earlier this year. Meanwhile, a Pacific law expert says while New Zealand has every right to withhold its aid to the Cook Islands, the way it is going about it will not endear it to Pacific nations. Former Pacific Islands Foreign Policy Advisor Sione Tekiteki says for Aotearoa.